No siema, ja jestem Niklaus, a to jest kolejny horrorowy klimat. W sumie nie wiem czy kolejny, bo nie wiem w jakiej kolejności to idzie na YouTube'a. Killing Floor 2. Na pewno wielu z was kojarzy z grę Killing Floor. To taki... Nie wiem jak to powiedzieć w sumie. FPS, gdzie bronimy się przed hordami nadciągających potworów. Ze znajomymi albo bez znajomych, kupujemy sobie broń i tak dalej, i tak dalej. I to jest część druga, która miała właśnie premierę jakoś teraz. Wcześniej była w jakichś tam free weekendach, betach, early accessach i tak dalej, a teraz wyszła już finalnie i można w nią grać. Dobra, specjalizacje, tutaj mamy też mnóstwo rzeczy do odblokowywania. Sprzęt, wielebny, a tu sobie możemy wybrać postać nawet. Ja bym sobie wziął na przykład Tom Banner. Tom Banner jest na przykład rycerzem. Ciekawe. Głowa na wojnę. Ciało. Agata. Akcesoria. Starodawne okulary. By widzieć lepiej. Zajebiste. Zajebisty motyw. Dobra. Ekwipunek. Skórki broni, ozdoby, przedmioty. Jeżeli ktoś jest fanem dodatków, kustomizacji i tak dalej, to myślę, że w tej grze dostanie ciulca z radości. Tu jest wszystko. Czułem jak chirurg skrobie skalpelem przy kości. No to może nie przebijam, ale ja czułem jak mi lekarka łamała nos takim młotkiem i takim dłutem. I potem jak mi wyłamywała w nosie kości kleszczami takimi. I tak było słychać jak kości się łamią, tak. Przy przegrodzie nosowej. Ciężki zabieg miałem, taki godzinę trwał. Dobra. Przeglądaj serwery. Widzę, że sporo ludzi gra. Co tu mamy? Druga, może coś od początku, żeby było. Tak, żeby dużo ludzi było, żeby była fajna zabawa. Tu jest fala druga na 10, no i zajebiście dołączamy. Takich rzeczy się nie robi pod narkozą, bo generalnie od narkozy się odchodzi. Odchodzi się od usypiania pacjenta, bo to zawsze jest jakieś ryzyko, wiecie. Jakoś to zawsze źle wpływa na organizm. No i jest drogie. Także oni preferują znieczulenie miejscowe, także ja dostałem zastrzyk. To też super przeżycie. Igła do nosa, która dochodzi gdzieś tutaj i w drugą dziurkę. Zajebiste to jest. Nie powiem, super partia. Dobra, jaką ja mam w ogóle tutaj klasę? Dobra, jedziemy tak. Bez zbędnych ceregieli. Do dzieła. A musimy poczekać aż oni skończą falę. Perfect. O, Pod is open again. Let's get you restocked. dobrze. Ja bym Survived sobie without a tylko scratch, huh? stopnął, You are one very slippery mech. bo ja zasłaniam... Approve. Ach! Kurde, to nie, tutaj dopasuj do ekranu. Szybko, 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 szybko. Bo mnie tam zniszczą. O, żeby tutaj nie zasłaniać. Dobra, Bella. We're almost out of time. Mam latarkę. Make your choices. 28 sekund do dobiegnięcia do tego. A dzisiaj na przykład jak byłem u dentysty, to się nawet nie pytał, czy dawać znieczulenie. I nie dał. Trochę bolało. Jak mi piłował zęba, takiego tam rozpiłowywał. I'm about to shut the pod. 5 sekund. You earned the money. Chyba nie zdążę. Now spend it. Pod closed. Oj, Go to make se a difference. zdążyłem. Zajebiście. Dobra. Aha, nie pokazałem na filmie ustawień. No max. Wszystko na maksa, łącznie z jakąś super technologią Nvidia, która symuluje jakieś flaki i tak dalej. Jakieś takie cuda na kiju. Dobra, ja idę do moich kumpli, bo oni są dużo lepiej wyposażeni. Aha, ja mam w ogóle granatnik. No to czoko. Mam coś innego, pistola.
Kurde, dawaj granatnika. A Nie sort to. of start, but many sets remain. Leć się. Kamil, leć się. Aj. Kurde. Nie, porobili mnie. Niklaus topi się w płynach ustrojowych. Porobili mnie. Jeszcze im zostało 100 zombie? Jaki tu jest poziom? Aha, samobójczy. Tu jest poziom trudności samobójczy, teraz widzę. No to... Fantastic! Siema, witam wszystkich. Jakie oni mają outfity w ogóle. Dobra, czekajcie. Wyjdziemy. I spróbujemy się podłączyć do jakiegoś łatwiejszego trybu, bo jednak myślę, że trochę przesadziłem. W ogóle, jaką miałem specjalizację? Aha, destruktor. Wsparcie komandos. Podpalacz. A ja bym sobie komandosa wziął. Dobra. Albo nie, matchmaking online. Skorzystamy z tej opcji fantastycznej. Tryb gry, przetrwanie. Mapa dowolna, poziom trudności. A niech będzie zwykły, gra niech będzie długa. Publiczna, zezwól na gry w toku. Okej, rankingowy. Spoko. Niech wyszukuje. Tryb sam wraz dla ciebie, no tak. Znaczy nie, musiałbym się trochę w tym ograć, bo tu jest taki dość specyficzny feeling broni. Także wiecie. Coś chyba łączy, bo się ścięło. Tak. Katakumby. Oficjalna mapa Tripwire. Dobrze, że oficjalna, a nie jakaś ocyganiona. To się ceni, to się szanuje. Dobrze, zatwierdź. Do dzieła. Poziom 9. Mistrz przetrwania. Jakie ja mam szczęście! Gdzie to mnie dołączyło? Nie wierzę. Nie wierzę. Nie no, ja tu nie ugram. Nie, poziom trudności zwykły. A to jest przedostatnia fala. Dobra, czekajcie. Jeszcze jedna próba. Bo tu się zaś na ostatnią falę podłączyłem. Ja sobie sam jednak wybiorę. Fala. Pierwsza na 10, ale... Niech będzie jak najmniej, tylko żeby było ludzi więcej, żeby było fajnie. A, w sumie 2 też może być. 5 widziałem dobrze, ale ping wysoki, 98. 3, fantastycznie, Black Forest. Solver, co ty dupsys? Is already at capacity. 5 na 6, pierwsza, ale ping z dupy, 98. 104, kurde jakie pingi. Grają ludzie w jakichś bantustanach zagranicznych. Dobra, 97 to jeszcze powinno pójść. Poziom trudności wysoki to jest drugi po łatwym. Nie powinno być źle. Dobra, to jakoś pójdzie. No i spoko, tutaj mamy karabin od początku. Się muszę nauczyć 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dobra, tu się jakoś waliło wręcz. Tylko jak? All Z's on the scope. Back to it, mes amis.
włączyłem jakiś ten G. A, sorry. Tu się gdzieś bije. A nie, bullet time'a włączyłem. No i dzięki tej technologii super od Nvidia mamy takie właśnie realistycznie reagujące bebechy. Bardzo fajna rzecz. A decent beginning. Let's call that your warm-up. A, na V. Pajęczarze. Gdzie się zmieniał tryb strzelania? Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you. No nie ma lekko, niby początkowe fale, a jakoś tak napierają mocno. No krwi w tej grze nie brakuje. A jeszcze gdzieś musi być jeden. Glad to see you made it through. No. Make for the pod and gear up. Dobra, idziemy sobie kupić jakieś bronie. A good day's work and everyone survived. Te dźwięki broni są takie ciulate, nie? Takie pierdzące. Bez jaj. Glad you made it back. Don't O, forget ile anything. tu mamy rzeczy. Pancerz bojowy. No kup. Aha, ja go mam, There are tak? Zeds on the scope. Sprzedaj, Must to są close the moje pod very rzeczy. soon. Typ. Tu coś z karabinów, na przykład nic. Gdzie są shotguny? Tutaj. Pump action. Okej. Kurde, tu jest tyle rzeczy do kupowania. Czy to ma kampanię? Nie. I'm Tutaj about to shut the pod. Głównym trybem jest takie właśnie ciulanie... ciulanie się z zombikami, ze znajomymi naszymi. Pod closed. Fajna rzecz Go make a generalnie. difference. Dobra, mamy pompkę. Chyba z tłumikiem nawet. Z krótką bronią z nożem biega się szybciej. Szczerze mówiąc nie widzę tego. Żeby się szybciej biegało. A, bullet time już są. Bullet time, bo tam ci już... jadą. Dented down numbers, A, but there are obesrał. plenty left. Ładuj, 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 ładuj. A to jest taki przykokszony. No dobra, z tłumikiem, no źle powiedziałem. O! Kurde, ja nie wiem, czy my sobie poradzimy. A to nasz. Nearly cleared this batch out. Nice work. We can reopen the trader pod soon. To jest niby fajne, ale słaby damage. Siema Dawid, a to, czy demo dobre? Demo spoko było. Tylko podupcone, do spowiedzi trzeba iść.
get you restocked. Dobra, lecimy do poda. I like it when everyone makes it out alive. No, agony jest podupcone. Tutaj się przynajmniej idzie wyżyć. Na potworach z piekła. Bring up the trading controls and upgrade your gear. Auto uzupełnianie. We're almost out of Tak to time. działa. Make your choices. No i 0 hajsu. Dobra, no. Ile tu jest różnych broni fajnych. Poezja. Poezja. Bonjour. Come and get your tools of trade. Bonjour. Last chance. I have to power down the pod. All Zeds on the scope. Back to it, mes amis. Mes amis, voulez-vous coucher? Ja to wszystko w dupie. Jakie zity. Kurde, czas najgorsza. A decent beginning. Let's call that your warm-up. Granat! O, jak wydupciło. Kuźwy! Nowy poziom, O! Coś pięknego. Keep it up. When you're done, I can reopen the trader pod. Dej mnie granaty. No i dobre, i fajnie idzie. Komuś się chyba ulało. A mogę te drzwi zaspawać? A mogę! Czemu my tego wcześniej nie zrobili? Mi się wydaje, że ja tam dwóch naszych zaspawałem. Sorry. That was the last one. Get to the indicated pod for resupply. A my tam mieli lecieć akurat do You took some zbiornika. hits there. Patch yourself Zajebiście. up. Dobra. Dobry synek. Glad you made it back. Don't bleed on anything. Może coś se fajnego bym teraz kupił, takiego porządnego. Ja tam leczące. Dawaj There's Zeds on the karabiny. scope. Must close Kurde, the na pod nic mnie very nie soon. stać fajnego. Płomiennica. Jakieś ciulstwa. Z pistoletów maszynowych. O! I uzupełnimy. Siema, siema, witam wszystkich. I'm about to shut the pod. O! Szybka sprawa. W sumie teraz by szło te drzwi iść zaspawać. To jest ładna grafa w ogóle. Ciekawy jestem, co to jest za silnik. Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound. A ten pierwszy mogłem sprzedać faktycznie, bo on jest trochę taki ciulaty. Kurde, spawaj! Zaspawiemy wszystko.
Już się dobijają. Dobra, nie wejdziecie. Utrzymamy ich. You've dented their numbers, but there are plenty left. Kurde, do tego ammo wyłazi. Im Augenblick. Granatem! Dobra. Palę się. Tu lustro. Wow, jak je rozwaliło. A tam wrzucę fajnego. O! To była świetna decyzja. Ten z tej katany. W sumie katana ma duży damage bardzo tutaj. Ile, patrzcie jak te truchła furgają. Coś wspaniałego. Dispatch out. Nice work. Do We can zwyroli reopen the oczywiście. trader pods. Czyli no mi się bardzo podoba. Coś pięknego. Warto było wydawać, kurde, 2000 na kartę, żeby takie obrazy zobaczyć. Gdzie jest ostatni? Gdzieś zabunkrowany. Albo taki Glad moc... to see you made O, it through. dobra. Make for the pod and gear up. Girappa. A good day's work and everyone survived. Everyone. Bonjour. Come and get your tools of trade. W. To sprzedam. Na ciulca mi to potrzebne. Voulez-vous leżebelelelele, alele, olele. More Co byś Zeds on se the way. kupił? Start to wrap Bullpup things up, as they say. albo taki kurde machine pistole. Fajoski, a tym sprzedamy. I uzupełnimy i jadymy. Mi się podoba, że tu jest tak dużo rodzajów broni różnych i chyba nawet ulepszać można Hurry sobie up. bronię. Zeds are getting closer. Spoko. Można wślizgać się? Nie, chyba. More Zeds on the scope. Back Niestety to nie it, mes można. amis. Mes amis. Voulez-vous. Może przetrwamy do tej 10. fali nawet. Leco. A można było drzwi zaspawać. O, jak to pięknie. Jak to pięknie truje. Kurde, ja spawię teraz. Menelu. A solid start, but many Zeds remain. Nie wejdziesz. O kurde, nie teraz, nie reloaduj. Ten moment wybrał. O! Mi zaro komp nie wyrobi. To już jest nadmiar. Ej, dupca, zawieram. Dobra. No tak to miało być.
spryt. Wow. O kurde. Bydlak. Shit, shit, shit. Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you. Ostatnie 20, już 10. Piękna sprawa. Come see me. The pod No i should be świetnie. open. Nicely done. No i nice, kurde. No one died that time. Merveilleux. You're a mess. Get some healing. No, muszę w żyłę przywalić, siostro. Siostro basen. Glad you made it back. Don't bleed on anything. Ja bym w sumie tą pompę sprzedał i sobie kupił co innego. Enemies on the scope. Dwuruła, szczelba zapalająca. To jest strasznie drogie. Broń biała. Kurde, ta Last chance. I zapalająca have to power down the pod. kusi. Skusiła. Skusiła. Identyczna pompka była w tym. Go make a difference. W Medal of Honor Allied Assault. Pamiętam. Dobra. Jedziemy się ciulać. Chyba jakiś byk. Gdzieś. Kto mnie podpalił w ogóle? Ciulu, stop. Dobra, kurde, palne granatem. No. Wow. Start. Właśnie na taką okazję je mam. Allez. Ale! A! Nie walłeś! No i co? Jeszcze ino 95. Lepiej po głowie. Ciul, już po amunicji. Dobra, z pistola, bo mi żal. Dobra. Wyjaśnił. Z tyłu. Dobra. Aha. No już nieważne. Kolega z granatnikiem się... Wow. Świetnie bawi. Excellent. That's nearly all of W sumie them. ta pompa jest słaba i no podpala, no. Dawaj granaty. Czemu się zwolniło? Aha, bo oni tam walczą. Siema Igozo. Ciu.
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply. O, spoko. You're staying in one piece. Ostatnie That's 8, great. 9, 10. Ostatnie 3 fale. Akurat. Wyjdzie. Bring up the trading controls and upgrade your gear. Dobrze, to ja to sprzedaję, bo to w sumie nie jest takie fantastyczne. Co macie do mnie z karabinów, powiedzcie mi? M4 Tech, We're almost jakiś out of time. cudowny Make your karabin choices. eksperymentalny za 1500 zł. Biera! Kupuja! Ej, co ja go nie mam? Gdzie on jest, kurde? Hurry up. Zeds are getting closer. Ej, przecież go mam niby. A, mam go teraz, dobra. O ciul, to jest jakiś... z kosmosu, faktycznie. Last chance. No I have to dobra, power down the pod. zobaczymy. Jak ogarnie kuwetę Time's up. do owej Go granaty. kill some Zeds. A ja szłoby zaspawać... A, zaspawali. Zawieraj, zawieraj! A, drzwi są zdupione. Kurde, dobra. Siema, mały. A on leczy! Chyba nie. Jak go wywaliło. Dobra, granacik. Dented down numbers. Wow, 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 There wow. are plenty left. Teraz się robi zajob. Ja już się prawie z amunicji wydupcyłem. Fajnie. Nie krzyczeć. Pryt, pryt. A jeszcze 81, chyba przeżyjemy. O! Lepszy cwaniak. Ale już nie tacy się wylewali. Dobra, zaś nie mam broni. Jednak nie jest taki cudowny ten karabin. Można bez kozery na inny wymienić. Tak się kończy z pistolą. Granatami. Wow. When you're done, I can reopen the treasure pod. Kurde, jacyś się zrobili twardzi. Lecz się! Kurde, odwal się, gościu. Ja. Co to jest ten cały bitrate i jak powinien być ustawiony? Bitrate. Ratę. Jak najwyższy. Tylko żeby ludzie to mogli oglądać potem. Na Twitchu 3,5 mega. Perfect. Pod is open again. Dupa mi pękła i Let's zdechłem. get you restocked. Bo zostały 2 fale. My Bitrate, advice? no ile wysyłasz? Don't die again. W jakiej jakości wysyłasz no stream? Ile mega na sekundę po prostu chcesz wysyłać? Najprościej rzecz mówiąc. Bonjour. Come and get your tools of trade. A ja mam dużo hajsu? Mało. Dobra, to sprzedamy. Final choices, Teraz se people. kupia. Enemies on the scope. Dobra, babo, przestań mnie pośpieszać. Ja kupuję teraz karabin, nie widzisz? To jest mega ważne.
Biera. Dobra. Ustaw 8K i będzie zajebioza. No szczególnie na Twitchu. I'm about to shut the pod. Zmienili model chyba tego Enfielda, mi się wydaje. Fajnie jest cieniowany. Kurde, ja to Bring up mogłem the trading sprzedać. controls and upgrade your gear. A, nie zdążyłem, zawarli. On mi wypadł po prostu przy tym. Kurde. Szybsik. Szyps. Gdzie oni tak walczą? Ostatnie dwie fale. W ogóle wiecie, że dolar chyba po 4,20? Kurde, fest stoi wysoko. Co on zrobił? Jakiś magiczny... Wow! A solid start, but many Zeds remain. No dobra, spoko, babo. A! No fajnie mi ciulo. Ło, jak przypierdolił. Za przeproszeniem oczywiście. Kurde, raus. I granatem, i granatem. Granat wydupcy, granat! O! No. Siema Filip. O, ruby. Ciule! Nie wyrabiam. Nie wyrabiam z mordowaniem. Massacration. Dobra, jeszcze 59. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Słyszę, że donate przyszedł i widzę 151 zł. Dzięki. Kupię se nowy dom na Majorce. I pyk. Finish the last ones off, so I can open the trade. Oj, kurde. Auda ammo. Siema Hagen, a nie wiem, czy już mówiłem, czy mi się pokręciło w głowie. Kurde, nic nie widzę! Z granata frajerów! Wysadziłem się. Wysadziłem się, ale zostało 4. Ogarną. Bez problemu. Jaka ekipa w berecikach. Boom. Boom. Come see me. The pod's safely open. Dobra. Nicely done. Ostatnia fala. So how's that getting killed thing working out? C'est pas bon. C'est pas boom. Your teammates could do with healing. Bonjour. Come and get your Monsieur. tools of trade. Kaj moja broń. I suggest you purchase Dobra, armor. coś nie mam hajsu. Dieu. Wydupcam to. Granaty. More Zeds on the way. Ciekejta. Start to wrap things up, as they say. Kupię sobie jakiegoś, kurde, nie wiem. M4 czy coś. A, dobra, będzie dobrze. O, jak on śmiesznie wygląda. Co? 86 pocisków i do niego mi stykło. Last chance. I have to power down the pod. O, Erona, no dobra.
Ale on ma granatnik jakoś. Jak się go odpala? Break time's over. W Get back to alternatywnym work. strzale. All Zeds Dobra, już inbound. wiem. Nieważne. Ostatnia fala. Same byki. Uuu. 636 zł. Dziękuję pięknie, M44G. Dzięki, dzięki. Coraz grubsze. Coraz rubiej. I z granata, kurde. I z granata. A decent beginning. Let's call that your warm-up. What the fuck? A ja z pistoletem. Nie wyświetla, bo jest scena do nagrywania. Żeby nic nie zaprzątało. Ja walę. A było wziąć, a było kupić shotguna. Ja pierdzielę. Leć się, Kamil, leć się. Ich. 68. Basie do dom. Na noże! Zajebiście. Nic nie widzę. Tnę na oślep. Excellent. That's nearly all of them. Lecz się, Niklaus. A te byki. O! Chyba 20. Przeżyjemy. No. Dobra. Nieważne. 8. Tych biorę na siebie. No nie byćcie tacy, dajcie pozabijać. Kurde. Spend wisely. You've got to No i really fight wygraliśmy! 10 Nie, jeszcze? A, teraz chyba boss jakiś będzie, czy coś takiego. ahead. Feels good, huh? Przynajmniej z tego When co no one pamiętam. dies. Nie wiem. Ale te M4 czy to jest M16 też mi się nie podoba. Teraz boss. Teraz musimy się wyposażyć. Very solid. Mój pierwszy boss w Killing Floorze You 2. earned the money. Now spend it. Dobra. To sprzedawamy, a ja miałem rewolwer. Po co mi on? 1600. Ja musiałbym sobie coś więcej kupić. Na przykład kupimy sobie tak. Kurde, nie wiem. Po typie. Szybko, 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 szybko. I'm Kałacha about to shut the pod. i na pistola, kurde, 2 takie i uzupełni. Dobra. No i kałaszek jest, 300 ammo. Time's up. Przeszło. Go kill some Zeds. 2 pistole. Uuu. If you want someone dismembered properly, do it yourself. Fajny patriarcha. Coward. Granata gnoja.
Kurde, z granatami. Leć się, Niklaus, leć się. Dobra, jedziemy go. Jaka szybkostrzelność z tego idzie. Ładuj, ładuj! Ile on ma HP? Kurde, 3 wskaźniki. Gdzie on jest? Cięło go. Dobra. Ładnie kałaszka. Szybkie HP. Dokładnie. Ja pierdzielę. Całe ammo zaraz pójdzie. Kurwiazu. Dobra, dostał po piździe fest. Teraz gnoję. O! Dawaj granaty. Ostatnie naboje, zajebiście. A mu się HP zregenerowało. Fantastysz. Jaką torpedę posłał. O, nie do mnie. Dobra, out of ammo. Kurwa. Jak rozdupił. No teraz ino patrzeć. Mnie już nie ma. Ja nie dożyłem. Nie w streamera. Ten go zmłota. Jaki borok. Może go porobią, no. Ten go tym młotem czula. Biegnie ninja. No takie życie, ten co nagrywa ma pecha, dokładnie. Pierlikiem muciulo, ja. Z gruby, z chachmęciu. Ej, ile on ma zaś HP? No i tego nie porobią. Bez ładowania sobie broni, a oni mają już widzę jakie levele. 16, kurde, a ten na pierwszy, dobra. 24. Panie. I no, że one mu szybciej złazi chyba. Mi się zdaje. Oni się za fes rozbiegają, oni się powinni skoncentrować i wszyscy w jednym momencie w niego naparzać. No, bo oni kurde tymi rakietami robi. A, oni już z pistolecikami, no. To może nie być szału. Ciul, jakiś język mu teraz idzie.
nieźle. Nie jest źle. Your flesh so strong. Robią czy nie, bo ja chcę materiał skończyć nagrywać. Ja im napiszę, szybko róbcie, bo nagrywam na YouTube'a. No, już mało, już ma mało. No i gonić go, i muszą go gonić, bo im ucieknie i będzie się ładował zaś. Single target. We'll split up so I can kill you. Your blood tastes delicious. Co tym tutaj, kurde? Porobią, porobią go. Końcowa. Dobrze. Porobili. Co prawda ja w tym nie miałem, ale nagrody dostałem. Osobiste rekordy pobite. To mój pierwszy mecz w sumie w Killing Floorze 2, który rozegrałem. O, drugi level se wbiłem. Na komandosie będzie spoko. Dobra, także zakończam materiał na YouTubie. To był właśnie Killing Floor. Dużo broni, dużo krwi, dużo flaków. Jak ktoś lubi się odstresować w ten sposób, to idealna gra do niego. Dzięki za uwagę. Chcecie zostawić kciuka. Serdeczne dzięki i do zaś.